Судаарыстыбаннас музейыгар Феодосия Михайловна Мординова-Сивцева Саха саарыннарын күн күбэй ийэлэрэ диэн быыстапкабытын арыйабыт. Ону бүгүн биһиги Сөдүөччүйэ, ол эбэтэр Феодосия Михайловна удьуор утумун бу манна көрүөххэйиҥ. Ким эмэ туһунан кэпсээри гыннахха, аан бастаан кини кимий, кимтэн кимнээх, хантан хааннааҕый диэн буолар. Онон бүгүн билигин биһи Мординовтар ийэлэрин төрдүн көрүөхпүт. Мординовтар ийэлэрэ Сөдүөччүйэ бэрт киэҥ аймах сиэллээх сипсиптэр быстар дьадаҥы тимирдэртэн төрүттээх буолар. Бу көстөр хас да салаа сипсиптэр, манна Суорун Омоллоон ийэтэ Гликерия Сипсева баар, Сүөдэр Сипсеп аҕабыыт, Роман Кулаковскай уонна да атыттар. Ол курдук Сипсептэр Түүтүллэ Сипсеттэн төрүттэрэ буолар. Түүтүллэ Сипсептэр былыргы өбүгэлэрэ Өрүүкээн буолар. Өрүүкээн Күнээйи ийэтин уһун бастыҥа эбит. Норуот номоҕор киэҥник кэпсэнэр, ону таһынан архивнай докумуоннарга ааттара ааттанар. Өрүүкээн төрүтэ Сүөкүйээн. Ону бу манна көстөр элбэх салаа, онно Былатыан Ойуунускай удьуор утума, Алампа Сиипсэптэр, ыраах өбүгэлэрин төрүтэ барыта биир буолан тахсар. Уйбаан Сиипсэптэн Мөкүйүөн, ол эбэтэр Мэхээлэ Сиипсэп, онтон Мөкүйүөн кыыһа бу Сөдүөччүйэ Феодосия Михайловна Сивцева буолар. Сөдүөччүйэ нууччалыы хааннаах, хатыҥыр быһыылаах, үтүө майгылаах этэ. Кини дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэринэн элбэх саҥалаах, эмиэ аҕатын курдук бэрт үгүс сэһэннээх, сахалыы өйдөөх мындыр дьахтар эбит. Оччотооҕу кэмҥэ саха дьахтарын сиэринэн хара үлэҕэ эриллэн-мускуллан, тиийиммэт-түгэммэт кыһалҕалаах олоҕу олорон ааспыта. Сөдүөчүйэ Дьөгүөрдээнниин Таатта биир дуулаҕа баайыгар Былапаат Силэпсиэптээххэ үлэһит быһыытынан сылдьан билсиһэн, сөбүлэһэн ыал буолбуттара. Мординовтар Алдан салаата Амма өрүс кэрэ сиригэр олохсуйан олорбуттар. Сөдүөччүйэ кэргэнэ Дьөгүөрдээн нэһилиэк баайдарыгар өр хамначчыттаабыта, сайын от оттуура, кыһын от-мас, таһаҕас таһыытыгар, сүөһү көрүүтүгэр соло булбата, онон оҕо иитиитигэр Сөдүөччүйэ бэйэтэ үксүн буолара. Ол курдук, Дьөгүөрдээнниин түөрт оҕону төрөппүт дьоллоохтор. Улахан уоллара Николай Егорович Амма Аччыгыйа, Саха СССР народнай суруйааччыта, Платон Ойуунускай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, иккис уоллара Авксентий Егорович, философскай наука доктора, профессор, Россия наукатын үтүөлээх деятелэ, Платон Ойуунускай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата. Үһүс уоллара Трофим Егорович норуот үөрэҕириитин туйгуна, Саха СССР үтүөлээх учуутала, төрдүс оҕолоро кыыс Татьяна Егоровна элбэх оҕо амарах ийэтэ. Кинилэр сууйуллубат үтүөлэрэ саха норуотугар түөрт талы ыччаты төрөппүттэрэ ииппиттэрэ буолар. Ол курдук Платон Алексеевич Ойуунускай 1937 сыллаахха СССР Верховнай Советыгар депутакка кандидатынан туруоруллан быыбардааччыларын кытта Чөркөөххө көрсүһүүгэ тахса сылдьан, балачча түбүктээх киһи эбитэ буолуо да буоллар, Мординовтар ийэлэрин көрбүт киһи диэн баҕа санаатын биллэрэрдии эппит. Салалталар ону быһа гыммакка кырдьаҕас эмээхсини көрсүһүүгэ аҕалбыттар. Онон Сөдүөччүйэ 63 сааһыгар саха бастыҥ дьонуттан, советскай партийнай салалта баһыттан, саха советскай литературатын төрүттээччи Платон Ойуунускай илиитин бэйэтинэн туппут эмээхсин буолар.